Terus keempat, sebaiknya imam sholat itu yang paling alim, paling akrok, paling bener. Itu awal-awalnya gitu. Tapi nanti kan terus kayak seleksi KPU. Misalnya Mustafa, wis iki jenggoten wis sunah Rasul tua wis bener. Tapi engko tajwidnya kalah mbek Ki Fuad. Ki Fuad misalnya tajwidnya bener kalah sepuh mbek Pak Hudi. Nanti kan iso seleksi kan ribet. Sakjane apik aturan itu tapi kan sini ribet. Terus Ruhin menang. Wah, ra iso sing paling parah pangeran jare Nabi wong fakir. Wah, set barakah. Wah, yo repot. Dulu itu sholat itu memang diseleksi betul. Karena ya umul qauma aqra'uhum likitabillah, yang paling berhak imam itu yang paling akra, yang paling afqah, yang paling asan, yang paling aqdam hijratan difke kan ada aturannya. Satu yang paling bacaannya benar. Benar kok harus tahu apa maknanya, karena kalau nggak tahu maknanya itu kalau wakaf itu fatal. Ya fatal tuh Pak Udi. Misalnya ono wong wacanane apik terus waqafe ngene, innallaha la yastahyi terus waqaf. Ayo prono. Mulane wong-wong sing korek suarane apik boyo do tobat, belajar maknane Quran. Kadang waqafe iku fatal. Ya ono sing waqaf ngene misale. Apa itu? Innama yastajibul ladzina yasma'una wal mauta. Berarti artinya terus piye? Dadi sing nampa dakwahe pangeran iku wong kula niku cara pantes iku ape ngarang Bapak Kofasol, tapi kira-kira do angel bali lho wis rugi. Jadi yang keliru di Indonesia ini, kritik saya terbuka pada yang belajar tajwid hanya makhraj. Sebetulnya dulu definisi tajwid itu tidak hanya makhraj, termasuk ma'rifatul wukuf wal wusul. Makanya nenggone Jazariyah wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wukufi. Jadi waqaf itu inti tajwid, tapi sekarang wong muni ahli tajwid itu maknane makhrajte tok. Waqaf asal jeblok sehingga ana wong waqaf inna wa la yastahi. Ya prono. Tapi zaman sing so sempurna itu so, ya sudah lah, sing tompo wae, sing zaman akhir tompo wae. Cuma sebetulnya kalau mau belajar tajwid itu ya sak paket belajar waqaf dan wasol, karena sekali salah itu fatal. Pemene waqaf juz 24. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun naril ladzina yahmiluna al-arsya. Oh, malah tuduki malaikat Jibril. Mergo niku ashabun nar disifati alladzina yahmiluna al-arsya. Oh, neraka halus. Makanya wakaf ini penting sekali. Lho kula nu ada kitab karangane Hasan bin Hadi Asegaf. Saking judulnya kitab Al Jauharul Masun fi Qiraati Qalun, qiraahnya Nafi' yang riwayatnya Qalun. Sampai saking dugane Habib Hadi Hasan bin Hadi Asegaf. Itu orang sadat yang terkenal ahli qiraah. Sampai ngedikan gini, saya ngapal kitabku 6 wakaf tok dakhalal jannah. Saking mangkele wong wis ora belajar. Roh tok 6 sangka wakaf. Iku dakhalal. Lah aku iku apal ae ketan. Jadi potensi mlebu swarga itu tinggi lah karena 6 ae swarga. Puluhan mungkin ratusan. Karena ya tadi fatal, kalau tidak tahu itu fatal. Ya tapi piye zaman akhir ki ape wong-wong ra sempurna. Ya sudah enggak apa-apa, sudah kita seperti ini kita terima saja. Semenjak wong padha buletes, untungnya Nabi ngendikan ra ikut tok. Sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Semuanya iku ora ono seleksi. Lane kula nu salat teng putih-putih makmum, guling-gilingan nak imam ora usah diseleksi. Pokoke KPU ae. Dadi kula wis anggere ana wong imam nggih. Hingga detik ini kula sering makmum. Kula sampean kapan-kapan nak tuwa imami kapan-kapan, tapi saniki sementara makmum guling-gilingan nak salat itu sesuatu yang baik, bahkan ketika diimami orang yang kurang baik. Masyhur itu kan, ketika Sayyid Rasman dikepung oleh orang-orang Khawarij, semuanya itu fusaq, terus sholat didirikan. Ketika sholat didirikan, karena orang soleh-soleh itu dikepung, diimami mubtadi, orang yang sangat berdua, sangat berdua. Bahkan orang yang imam ini termasuk orang yang menghendaki Husain terbunuh, Sayyid Utsman terbunuh. Orang-orang baik di dalam gedung, termasuk Sayyidina Utsman, Sayyid Hasan bin Ali, terus ada Abu Hurairah, ada beberapa itu di gedung. Terus ketika sholat didirikan itu ada yang usul ke Sayyidina Utsman, ya Utsman, apa engkau membiarkan mereka ngimami sholat sementara mereka berdua itu? Jawab Sayyidina Utsman lucu, as-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Ini ada di Bukhari. Fa idza ahsanan nas fa ahsin ma'hu. Sholat itu perilaku terbaik manusia. Kalau mereka sedang sholat kan sedang baik, ya sudah nggak apa-apa kamu makmum. Setidaknya pas sholat itu sedang baik.
Saking arifnya Sayyidina Utsman. Makanya sama mumrukan ya bolak-balik. Setidaknya pas sholat itu pas waras. Lalu pas beto ya pas ratano tuh. Pas sholat, Pak Mustafa itu pas sholat ya tanut. Tapi nak pas turun ngaji ya ratano. Jadi sementing itu pas sholat itu kearifan. Aku lo makmum wong bolak-balik, kecewa ya bolak-balik tapi harus. Mulane kula mantep dosa kula disepuro, kula husnudzon mbek pangeran. Wong pangeran dawuh anak idadzoni abdi. Kula niku zaman melarat, saiki lah ya urung juga tapi kula niku tuwih melarat di bangsa iki. Moro Jogja niku beto kerdus. Kalian santri kula kalih. Kula riyen zaman melarat to di santri, jadi sepakat kiai, jadi melarat lah ya. Lho kula zaman melarat itu wis ngorek kitab mahal, kitab tertinggi lho setelah Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Wahab itu kitab. Banyak santri sarang yang ikut saya karena ingin ngaji sama mahal, padahal tamat aliyah sarang. Jadi mulai dulu saya di Jogja pertama itu mahal. Saya kira tak dono nasoil bibat. Lagi nak gelem sorokan loh, tapi ya semua cowok tak balenin nih mulang nopo mahal. Tapi sekali raiso tak usir. Itu makmum. Lala itu lunga aku itu bada sufi, sama naruhan bada sufi. Pas antara Pati Purwodadi itu sudah masuk Purwodadi, wajib Jumatan. Kalau nu yudi pangeran, senajan tono kaul sedarani musafir oleh no. Ninggal apa? Jumat, orang musafir tenan, misalnya kalau teng naruhan ya orang omahku. Singkat cerita aku tetap medem. Padahal gue kerdus sekali perjuangan sholat. Tadi wudhunya gue neng kali. Sing Jumatan mau 16. Imamnya mau coba Fatihah itu orang jihad. Yakin. Aku sih yakin pangeran Ranompo ora mentolo. Wis aku yakin aku ya. Wati ya wis. Walhamdulillah. Wah, robul. Yakin sekali jauh. Mulane kula semenjak iku ora fanatik tajwid. Ana wong makhrote apik tapi engkek, makhrote keliru tapi jihad. Bayangno wis gak mentolo lah pangeran nolak iku. Jadi mun wis dino sira. Aku sholat nganti nangis. Sampai dulu aku tak rubah ya Allah. Anta akramu min antarudda sholata darajul. Jenengan terlalu mulia untuk menolak kula sing menusati kula atos, umpama kula zuri mawon kula tampa. Jenengan Rahman Rahim. Cek tegane jenengan batal lo salate tiyang niki. Mumpun Gusti jenengan tampa mawon. Mumpun nak boten ditampa kula ora rasa tampa pisan wis. Insyaallah. Tapi kalau tetap majibno makhraj iki mau cerita, kira usah melok-melok, aja terus sensitif. Kok cawe wedok sensitif. Gus kok gak majibno makhraj, sembrono. Ya tetap wajib makhraj, wajib. Cara Imam Jazari sebuti wa hakadha menyu ilaina napa wasolain. Jadi Quran harus dibaca dengan tajwid karena mulai dulu ya Quran dari Rasul sampai kita ya dengan apa? Tajwid. Tapi ada kasus-kasus tertentu yang tajwid itu nggak bisa kamu wajibkan tadi. Daerah itu sudah terbelakang, ba'idun minal ulama. Singkat cerita setelah saya sholat Jumatan tadi, santri saya 2 itu ya ada. Dia sesuai prosedur fikih kalau nggak sampai 40 itu ya ada. Dan dia yakin kalau iktimamu qari'in bi'ummin itu tidak sah. Mungkin dia iso ngaji mahal dia dadi roh. Wong korek makmum wong umi itu enggak sah. Dia ya ada. Tapi aku ora ada. Orang pernah sama tak ikut lah jenengan dapat tidak ada. Aku nak ya ada, aku mari takabur. Kaya sholat wongku ora ditampa. Wis aku spekulasi kok sowan pangeran atok rata kabur dibang ya ada. Wis kowe ya tetep ya ada aku ora usah. Tapi ada aku sampai isin mbek pangeran Gusti jenengan niku wong mulya, zat sing mulya. Gak mungkin nolak salate tiyang niku. Wis 16 lah pun. Dadi aku ora ya ada aku kuwatir ujug kuwatir takabur mosok pangeran ra ngesano. Salate wong sing jihad. Obar runtusin mamah aku delok sakit. Lah mau Fatihah ngono geger yo. Kok wong kelahiran lho, wong kelahiran. Angel temen contone. Nah, mbok niku akhirnya makas tu sini nah saya bertahun-tahun seperti itu. Tapi wong alim sak donya mesti kembar. Pas niku kula ya ora roh takbir. Alal hak pas itu saya enggak tahu takbirnya. Bahwa sholat Jumatan 16, 17 itu sah. Pokoknya Dunal Arba'in itu sah. Singkat cerita suatu saat saya dapat kitab. Ya era-era sekarang itu dapat kitab namanya Tazkirun Nas. Dikarang seorang Habib alim alama namanya Tazkirun Nas. Beliau ngendikan dalam kampung tertentu yang masyarakatnya Dunal Arba'in enggak apa-apa sholat tidak usah sampai apa 40 dan sah. Terus beliau cerita, saya pernah kata beliau cerita,
Sebagian wali abdal pernah sholat di satu kampung di apa? Itu makmumnya mau 11 15 Jumatan. Terus ditanya sama muridnya, ya Habib ini orang 14 kok kamu tetap Jumatan di sini? Ono aku podo mbek wong 1000. Dadi ya, dadi agar ono wong makmum alim wis anggap ae ono wong. Tangan-tangan yo bener. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Berarti bandrole wong alim sitok iku padha karo wong. Masa aku GR dhewe iki mau wong 16 tambah aku sitok. Aku ra 1000 nak trimo 20 aja. Lah. Buate cek ono lah nak trimo 50 aja ono lho. Yes. Tak dongkak wis. Karena tadi ini penting ya, supaya kita ini tidak angkuh. Ada dalam konteks ikhtiyat memang baik, tapi kadang melahirkan takabur. Saya kira ono wong makhrote apik mau digo qiraah engkek. Bariku untuk hadiah umroh. Berarti dek nengit mai Quran nak terima entuk. Kowe ngerti entuk itu mendapat. Ya lho. Tapi aku ora muni haram lho. Ono wong qiraah wapi, makhrote apik. Engkek juara qiraah paling untuk umroh. Diundang presiden, diundang menteri, amin qiraah ning kabupaten, entuk. Imam masjid iki wacane keliru, tapi mungkin pendiri masjid, mungkin si digoyo wakofan tanahe. Dekne macane Quran ra fasih tapi memberi ke Islam, tanahe diwakofno ke masjid. Nunggone masyarakat 16 gawe masjid. Dia pendiri Jumatan pertama di kampung situ. Gak tahu untuk pokok Islam. Kowe pinter tak entuk kok Islam. Terus kowe ketemu pangeran ayo. Kowe kok goblok makhrojem, tapi pertama wonten masjid iku kula. Lah sing fasih makhrojem, kowe kok fasih makhrojem. Hadiah apa untuk umroh? Ya wis umroh ae. Swarga ben digo wong iki. Kena dikonokno pangeran. Ya aku ora bayangno tenan iki misale. Saiki ciri utama ngitmai Islam ngekeki tantuk. Ayo jawab. Ayo jawab. Ngekeki yunfikun. Mulane kula kadang dadi wong alim isin perkara ini. Lho kula mboten sombong, kula sering nyetak Quran nganggo dhuwit kula. Nggih sebagian diuruni donatur, sebagian dhuwit kula. Mergo kula isin, kula wis sering disalami template tiyang, sehingga saya harus pernah memberi Quran. Di puluhan juta, bukan 1 juta orang itu. Karena saya malu sering mendapat dari Quran, saya harus memberi. Kula nek kitab wong nganti lali jumlahe. Saking saya ini biasa kecelok wong alim untuk salam template, masa saya tidak memberi? Karena tadi, sing untuk ganjaran itu memberi, yunfikun itu memberi. Al-yadul ulya khairum minal yadis. Nah, tapi nek aku misalnya Quran diwaca tenanan, juara lomba untuk umroh, untuk penghormatan. Ya ora haram, nah harame ora kan. Tapi kowe wani ketemu pangeran hubunganmu mbek Islam mentuk kowe wani. Nah wani yo monggo. Mana kula niku jauh Gusti wani siap. Kula dikonco goblok bolak-balik kula yo wedi gara-gara apa? Goblok. Ya ngaji nek kula wis goblok asli goblok. Tapi ning kampunge iku pendiri masjid. Tanahe wae dekne imam pertama yo dekne nak cerita mbek aku. Traweh tak tiliki iku ping 8. Lah kowe iku Muhammadiyah TNU ya, traweh kok 8. Alah Gus. Malah pertama diutus Gus Naji papat ya rapo wis penting salat terus. Lah Gus Naji tetep wong alim. Lho Gus Naji lho. Wong alim keras lah tetep. Sowan Gus Naji. Wis gak apa-apa papat sik 8 tapi niate aja traweh. Pokoke Ramadan mbek ora ono bedane. Jadi pertama gawe traweh terus mudak 8, mudak 12. Ini tak tiliki wis 20. Goblok bocah. Tapi pendiri masjid. Kowe pinter disewa masjid kabupaten untuk servis ayo. Untuk peti lah kaman. Yo ora apik wong siar. Lho kula ya seneng Kang, tetep ana wong fasih maca masjid kabupaten seneng. Kowe aja darani aku drengki, kula ora potongan drengki. Tapi nek ndekne ku mau luhur ngrasa penting kanggo Islam tak protes. Banyak di dunia sana orang yang memberi Islam. Boleh mikir. Kadang sing bodoh memberi kita menerima. Mulane kula suwun, saiki ibadah wis biasa wae. Akhire bocah niku santri kula, nanti derek kula teng Jogja. Wami derek. Kula nanti saiki nek salat ya makmum beden. Aku ya meniku. Aku anggap makmum beden Gus. Kula niku mulai teng Jogja bertahun-tahun kula salat makmum. Sekali-kali jenengan ngimami kula. Aku wis imam, kowe nak mau ngaji mbek aku. Mosok imam kok bola. Sekali. Dadi
Jadi gue sampean ku keren, tahu ngimami wong alim dadi ono keren. Jadi kok Mustafa ya Gus Pak jare sapa alim, tak salat makmum aku. Utawa ngene lah Mus. Salate ku anut aku. Rukuke wae ngenteni aku. Lo masyhur. Jadi sahabat sing kasil imami Nabi mu sitok jenenge Abdurrahman bin Auf sinten? Abu Bakar pernah pengen imami tapi kan gak sitok masyhur Nabi gerah salat nang masjid di imami sinten? Abu Bakar. Pas Abu Bakar mau takbir dengar ada suara Nabi terus Abu Bakar tak akhara mundur terus Nabi akhirnya maju. Tapi Nabi maju pun sempat ngendikan memberi isyarah ankum makana kamu di situ saja. Yang kasil pernah jadi imam sukses Abdurrahman bin Auf dan ini jarang masyhur. Abdurrahman bin Auf itu di perjalanan dengan Rasulullah banyak orang. Nabi itu kan fanatik awal waktu sehingga ketika Nabi nggak ada juga entah cari apa gitu. Sholat masuk terus sholat. Sehingga Imam Abdurrahman bin Auf setelah 2 rakaat Nabi datang diterus nawa. Makanya dengan ilmu hadis ana naduman walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Rasulullah itu nggak pernah sukses jadi makmum kecuali makmum Abdurrahman bin Auf walahul fadlul abad. Gara-gara itu punya keutamaan sing selawas-selawas. Mulane Abdurrahman bertakwa Imam, "Mas kira tahu Imam Kanjeng Nabi." Aku tahu. Sukses pisan nganti salam. Yo ditakoki, lha kok yo ora Nabi ra yo ora. Jadi ya ada sahabat ini. Nah, Abu Bakar kan terlalu sopan, jadi mundur. Abdurrahman enggak sekali-kali. Cara Jawa kapan meneh. Makanya ada hadis ada walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Rasulullah enggak pernah sholat makmum sukses sampai salam kecuali di belakang Abdurrahman bin Auf. Wah, bicara Nabi cek sugeng ya keren Mustafa.